Nos ta aki for di Boneiro, na unda cu e cobertura di Crossing for Prevention ta continua y e ora cero ta yegando. Ta falta masha tiki mes pa djasabra marduga Dexo sali for di Boneiro pa landa direccion pa yega e isla di Corsou y mirando cu e siguiente oranan Dexo lo bai ta hopi trankilo, nos no ke molestia mañan, dus awe nos ta kombersá kuné pa asina ki nos haña sa kiko ta e último kosnan ku ta going on behind the scenes i un tiki tambe e idea tras di e challenge aki pa landa for di Boneiru pa e isla di Kòrsou. Dexo, falta masha tiki mes, what's going through your mind? Kiko ta bo mental state un par di ora asina aki promé ku bo bai kumpli ku loke ku bo a pone bo dilanti komo meta? Bon, promé ku tur kos bonochi. Danki tur hende pa sintonisá i danki pa ta kinanan. Mi ta kere awor akinanan e ta básicamente just relax, enjoy e momento manera e ta presentá su mes, anto ta rond di e grupo, dus ta rond di e team. No solamente pasobra nan ta ofresé òf nan ta yudando mi ègt, dus e support durante di landa, pero asina socialmente interactua un rato ku nan, anto krea un bond mas fuerte ku nan. I klaro, kuminsá relax un tiki mas, bo mester baha di tur e hype, tur e atenshon, tur e kombersashonnan ku tur hende, anto kuminsá drenta den e zona di loke ta bai te landamentu. Ban por esaki, si nos tuma e ultimo, ban bisa ocho ora prome ku e dos ora i mardugá mas o menos ku bo ta pensa di sali, kiko bo ta hasi? Bo ta drumi òf bo ta lantá? Kiko bo ta hasi? Bon, siguramente e ultimo ocho ora idealmente lo mi ta drumi, pero prome ku esei e ta mi ta kuminsa mi ta kuminsa no interaktuá ku hende hopi. Dus mi ta yega un punto na unda mi ta Hinka mi mes den un zona na unda mi ta visualisá i mentalisá manera kiko ta bai te landá. Si bo por pensa bo bon, bo ta bai ta hopi rato bo so. E úniko interakshonnan ta tuma lugá kada mei un ora, ora bo kome. Anto ora bo ta papiando ku un solo hende. Pero e resto di tempu bo ta bo ta abo ku e lamá. Anto den e zona einanan e ta importante bo kuminsá drenta òf bo bo kuminsá hinka bo mes den Den dje anto mi ta kuminsá keda keto, e ta mas manera hende ta papia ku mi anto mi ta bisa mi ta ya knek of nee, anto e ori ya gewoon ku mi mes e ori. Awor esaki no ta prome biaha ku bo ta hasi algu similar, konta nos un tiki loke ta den distansia, e diferensia ora ku bo a landa Venezuela pa Aruba i e awor aki Boneiru pa Kòrsou, e ta mas, ta menos, ta meskos? Bon, siguramente ta mas. Si bo tuma e riba un liña stret, e ta ongeveer un 13 kilometer mas hopi. Swim distance sowieso ta bai mas largo. Mi ke na 2018 mi a landa Venezuela Aruba 42.8 kilometer ora mi a end up na Barcadera. Dus awor aki nan nos hoping algo serka di 53 kilometer. Mi ta kere e diferencia mas grandi no ta tanto e distancia sino cu e approach p'e landa ta uno diferente. Dus mi no por bisa miho of pio, e ta just nan ta diferente swims. Mi sa si cu n'e punto kinanan mi mes ta un tiki mas madura, dus e no ta un mi no ta wordo hiba of treci door di e excitement, emocion di e momento. Mi ta hopi den e presente anto purba. Ta absorbé tur loke ta tumando rònt di mi, bon i malu. Anto den esei ora i purba hinka mi mes den e zona di landá. Pasobra bo ta bai tin ho, bo tin bai tin highsnan hopi high anto bo ta bai tin lowsnan hopi low. Anto e idea ta pa bo emoshonalmente bo keda riba un solo punto pa e ora ora nan hit bo, bo ta bo ta riba un baseline. Bo ta bai sali entre 2 or ku 3 or di mardugá, dus bo ta papiando di basta ora landando den skur. Esaki ta difísil? E ta fásil? Tin kiko bo mes ta sinti pa loke ta versus landa den, ban bisa den den klaridat ku ku anochi? Bon, souiso e ta keda eng. Mi ke mi no ta bai gaña un hende pa bisa ku ah no e ta e ta ok. E ta e ta e ta eng pasobra bo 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 no sa kiko tin, right? Bo no sa kiko pa kiko por pasa. Pero na mes momento e ta e tin un sinti bo ta sinti hopi liber pasobra bo mester entrega bo mes na e momento right loke pasa ta pasa mi just ta stel mi mes gerust ku mi ta hasiendo loke mi gusta hasi i mi ta rond di hendenan ku mi ta stima anto e energianan bo ta trese dilanti pa laga bo sigui move padilanti. Logisticamente e ta keda un challenge pasobra bo vooral e team no por wak kiko ta tuma lugar ku bo, solamente den e breaks nan ta acerca na bo. Dus e orita ku bo set di kayakersnan bo ta komunika, anto ku nan no si un hopi bon komunikashon ku otro, anto nan ta bai over na komunika e ori ku top deck di e botonan pa sa kiko ta pasando. E ta bai ta aproximadamente cuatro ora, dus pa ya seis ora mi ta kere nos ta kuminsá e kiebre di di bo sa e e solo ta lanta, anto ta kuminsá bira kla. Dus bo ta drenta den e zona nan ta yama e twilight zone, super bunita i e ta un ora na unda yori e transishon ta tuma lugá pa dia, unda tiki tiki bo wowonan ta adjust pero e ta un momento mas komodo tambe pa e team pasobra yori nan por mira kiko ta tumando lugá ku. Bo komprondé ku ta estimá ku lo bai dura entre djes pa djeskuatro ora. Kiko pa pa esunnan ku no tin e e konosementu di loke ta e mundu aki, kiko ta hasi e diferensia? Ku e ta tòg e ta basta ora di diferensia? Yes. Bon, e diferensia mas grandi ta kon e komportamentu di e korientenan ta bai ta. Right? Nos tin kondishonnan ideal awor aki nan pa hasi el anda. E úniko parti ku nos no por premirá ta kon e ta bai ta na e punta di Kòrsou. Right? Esei ta bai ta e, ya, e, bo bisa e challenge mas grandi di esaki. E último sinku kilometer, entre dies pa sinku kilometer, dus ora pasa Klein Curaçao pa bo drenta den e área di Kòrsou, kon e korientenan ta bai behave i ideanan, anto kon ami lo por nabegá dor di dje, mirando e speed ku mi ta tumando. Dus esei ta. I nan ta na un divershel mas grandi ta bai tini. I p'esei bo ta bisa ideanan bo por ta hopi lihé, pero na mes momento por bai hopi slow. Kitando un tiki di e parti tékniko, ful esaki tin un kousa su tras ku ta rekoudá fondo pa e diferente organisashonnan ku ta traha pues pa prevenshon i pa yuda tambe esnan ku tin kanser. Kiko ta e motibo i bo bo ban por disi aki bo motivashon pa stimulá personanan ku ta mirando esaki pa hasi e donashon? Sigur ku si. Wèl, souiso nos a purba tuma un stèp verder, dus un stap mas leu e biaha aki na nan, komo ku ya bo ta op e game di ban bisa e evento mes, pero tambe e goal su tras. Dus na 2018 nos a hasi pa Wilhelmina Kankerfonds, awor aki na nan nos ta bai un stap mas leu na yori hasi kolaborashon ku fundashonnan ku tambe ta Activamente den no solamente prevencion y concientisacion pero den screening, haci pre-screening tambe di personanan cu por ta den e risico groep pa cancer. Y ayora por asina catch esaki den un stage hopi trempan na unda ya claro e tratamentonan, bo sa tur e dolornan cu por bini despues, e carga riba e famia ta hopi menos. Anto. Den e konteksto aki nan nos ta drenta den kolaborashon ku tres fundashon, dus Coresa na Aruba, Fundashon Prevenshon na Kòrsou anto Kankerfonds aki nan na Boneiru. Anto konhuntamente ku nan e ori nos a disidí dediká e landá aki nan no solamente na nan, na tur e voluntarionan ku ta traha insashabelmente pa yuda tur e hendenan aki nan, pero tambe na e víktimanan ku tin kanser i esunnan ku por tin potencial di ora di cancer y concientisa pueblo cu tin maneranan, dus tin maneranan cu bo por haci pa preveni esaki. Mi ta haci un yamada na e pueblo di Aruba, Corsou y Boneiru pa contribui na e hazaña aki nan, no ta pa mi, e ta mas pa tur e hendenan cu ta rond di nan, pasobra manera bo sa e numbernan ta contra, the odds are against us. Ta ye bai yega un punto na unda bo conoce un hende of bo tin un familiar cu ta bai wordo afecta pa esaki. Ke men no hacié solamente p'e hazaña of bo ta pensando riba e hazaña, pero hacié na e futuro di loke por ta e prevencion di tur esaki. Nos haña basta pregunta na pa di Kòrsou. Na unda bo ta premirá di bai yega i kon sigur bo ta ku lo ta na e punto aki òf e por varia? Bon, e idea semper ta keda pa yega Oostpunt. Dus esei ta e goal, e punta mas serkano. Bo no kier landa mas di loke bo mester landa. E ta bai ta e banda sùit di e Oostpunt di Kòrsou. Pa tur hendenan na Kòrsou e ta actually e tereno di meneer Willy Maal. I na e punto nos a kombersá kuné, el a duna oké pa mi por subi e tereno e ora pa mi por just yega einan. Anto nos ta bula bèk den boto anto e ora bai e end venue ku ta bai ta Fish House na Caracas Bay. Pero den e kaso akinan e ta e parti sùit di Oostpunt. Bon, mi ta sigur sa ku Aruba, Boneiru, Kòrsou ta ku bo, dus nos ta deseá bo hopi éksito, un plaser ku nos mag ta huntu ku bo tambe pa kubri esaki i mi ta sigur ku lo bo ke duna un danki tambe na e support ku mi sa ta hopi hende pero tòg mi ke bo dirigí un tiki na nan ku nan ta bezig ta support bo den esaki. Sigur, no. Sowieso tur esaki, mi ke no lo ta ni posibel sin e grupo di hendenan pasiona, super habil y hopi knowledgeable den loke nan ta hasi pa por yuda mi hasi esaki. Mi tin tur e kapitannan di nan boto ku nan ta ofresé nan tempu, nan team, nan crew, tur e kayakers nan, e sea swimmers nan, gainan hopi young, ambishoná den nan sport ku ke bai dilanti y full e grupo. Ke men un inmensamente danki di kurason. E sponsornan ku ta kere den tur esaki y a duna nan rekursonan finansiero pa por yuda nos kompletá esaki. Na tur e otro partners nan ku nos tin ku ta working hopi oranan behind the scenes pa por trese website, trese tur informashon dilanti. Un danki inmensamente di kurason. Atrobe nos a hasi un súplika na e pueblo di Aruba, di Kòrsou i di Boneiru. Hasi boso donashon na e fundashonnan. Yuda aportá na tur e voluntarionan akinan i e hendenan ku ta ègt tin mester di dje. Tur informashon akinan bankario na unda por hasi donashon direktamente na e fundashonnan ta riba e website, dus crossingforprevention.com, ta riba e Facebook i Instagram page ku tambe ta Crossing for Prevention. Tremendo. Esaki naturalmente ta e palabranan di Dexo Cruz, kende ya ta kuminsá bai prepará den e modo di relax pa asina ki naturalmente tin tur e energia pa asina den oranan di mardugá por subi riba lamá for di Boneiru. E kobertura di Crossing for Prevention di 24 ora pa Aruba, Boneiru i Kòrsou ta danki tambe na Aruba Bank, Gomez and Coffee, Byte Communications, Create, Central Hotel di Boneiru i tambe Sunbum. Nos ta keda pendiente pasobra nos lo ta riba lamá tambe pa ta huntu ku Dexo.